Já, maður var nú ekki hissa að skildi gjósa í raun og veru með að við hérna það er hérna viðvaranir sem voru búin að vera í gangi þannig vikunar á undan en þessi tímasetning kannski og staðsetningin var það sem kom henni mest á óvart og þetta þegar maður átti að sjá því þetta væri í manns eigins landi þar sem maður segir að þá hérna svona fyrstu tilfinningarnar bara eiginlega svolítið spenna og hérna og svona tilhugun að sjá þetta og því að maður hefur smalað þetta oft sem krakki og maður vissi alveg nákvæmlega hvað þú voru þetta voru sem voru að fara undir hraunana en auðvitað hefði maður enga hugmynd um hvaða umfang hérna þetta eldgos myndi hafa í hérna í kjölfarið á hérna manns einkalíf og vinnu sem að var framundan eftir þetta sko. Já, þetta hófst allt saman með landrisi hérna við Grindavík og jarðskjálftum og þar með fóru við af stað með vinnu gerum okkur grein fyrir því að hér geti orðið eldgos og þá unnum við allar áætlanir rýminga áætlanir fyrir Grindavík og bæ og kláruðu þá vinnu að því komu almannavarnadeild ríkislögreglustjóra almannavarnanefnd Grindavíkur ásamt fleiri aðilum og þessa vinnu alla kláruðu við 2021 þannig að við vorum svo sem bara tilbúnir við því sem að verða vildi og jarðskjálftarnir höfðu bara fóru alls ekki vel í okkur grindvíkinga og sérstaklega fólk sem var að erlendubergi brotið það var mjög hrætt við þetta Þannig að það var farið í þessa vinn og hún var kláruð og það var allt tilbúið. Og svo þegar að eldgosið hófst, þá byrjuðu við aftur og þá var að staðsetja hvar gosið væri. Við sáum þá úr Grindavík að það var þarna í Fagradalsfjalli en ekki nákvæmlega hvar. Þannig að þá var bara allt sett í gang, suðurstrandavegi lokað og strax færði ég að meta aðstæður. Svona í framhald af því að þá sáum við það að flókið að halda almenningi frá svæðinu elgu svona nærri höfuborgarsvæðinu, þetta vekur athygli en síðan kom í ljós að þetta var á bara mjög góðum stað ef að svo mætti segja, þetta var í geldingadölum og allavega í fyrstu, ekki talin hætta að innviði var í hættu hitaveita, Grindavíkur bær eða eitthvað slíkt Þannig að þá fórum við að bara vinna við það að hvernig við myndum koma fólki til og frá svæðinu. Við vissum að þetta myndi vekja miklu athygli og það var bara gríðarlega mikið verk og samvinna við mjög marga aðila til þess að það myndi lukkast.
gosið í Fagradalsfjalli sem var í gangi í hálft ár á 2021 þetta gos var töluverð tíðindi. Það má segja þetta byrji svona fyrstu verulegu ummerkin er í ársbyrjun 2020 því þá fara af stað innskot kviku innskot við svarsengi og þar um slóðir og það mjög aukin í jarðskjálftavirkni og það gengur á þessu fram í febrúar 2021 síðan það 24. febrúar að þá verður stór skjálfti 5,7 og það skelfur allt suðvesturhornið og þá ferast að atburðarás sem að er þá myndast berggangur sem að leitar upp í jarðskorpuna og hann að myndast í 4 vikur eða þar bil og á þessum tíma þá upplifum við sem að erum hér á suðvesturhorninu jarðskjálfta hrinu sem að ekkert okkar hefur bara fordæma laus. Það helst að það þurfa að hafi svona kannski einhver fordæmi eða eitthvað sem líkist þessu hafi verið í upphafi kröflugelda og í umbrotum líkum þeim sem eru gliðnar hinur og svo var reyndar líka var verulega mikið að jarðskjálftum vikuna fyrir skjálftarelda og allt á þetta það sameiginlegt að þetta tengist gliðnunar hrinu og þessar síðustu 4 vikur eða svo áður en gosið hófst að þá gliðnar jarðskorpan í sundur 2 metra og myndast gangur sem liggur upp í jarðskorpuna og 9 kilometra langur og það er svona þegar þessi gliðnun er eiginlega afstaðin þá hægist aðeins og svo byrja gosið. Þá á kveikar enga aðra leið heldur hann upp og þannig byrjaði gosið að kvöldi 19. mars 2021. Þetta gosi eitthvað sem kallum sprungu gos, hreinlega vegna þess að það kemur upp í svona langri sprungu og við vitum það er einni að þessi gangur, þessi kviku gangur sem myndast fyrir gosið, hann er alveg 8 km langur og ekki mjög breiður, hann er bara mjög þunnur, bara rétt metri eða eitthvað svoleiðis á þykkt og svo verður gosið í rauninni bara í miðju hans. Þessi kvika, hún er að koma djúpt af, þannig þetta er þessi frumstæð kvika. Það er að segja að hún er ekki búin að sitja lengi í jarðskorpunni, hún er að koma bara alveg beinta neðan og hérna úrverður sprungu gos, hraungos sem stendur yfir með smá hléum í 6 mánuði. Á þessu tímabili að þá sjáum við aðeins svona breytt mynstur í gosvirkninni og það mynstur virðist fyrst og fremst vera helgað mjög grunnstæðum breytingum. Bara breytingum sem verða þá bara þarna efst mjög nálægt í rauninni aðal gígnum sem gaus sem lengst. Kom stóri dagurinn 19. mars þar sem að gosið byrjaði og hérna ég held nú að fyrst að kona mín var að stríða mér, hún var með brakkarafrygg oft og sendi mér snappa þess, ég held hún var að
tjók ég mér hann. Svo komum við bara að ljósa að þetta var greinlega gos út í raunni. Og þá byrjuðu náttúrulega bara verkefnin og fyrstu verkefnin var að fara með hérna vísindamenn á stað út í raun. Og svo hérna bara unnum við þau verkefni út frá því og svo voru metnar hættur þar og þar voru gasmælar notaðir og annað og það var strax komið ljós og það var mikið gasmengun og mikið hiti og svona og en svo byrjaði bara fólkið að róa stað og það fór að fréttast og kom í fjölmiðlum og annað og hérna og svo bara kom aðra grúan af fólki og hérna við svona fyrstu dagana vorum bara að spöklera hvernig við eigum að sinna fólkinu og að loka og að halda þessu opnu, hvernig ætlum við að gera þetta og við ákveðum að fara í þann póla að á svolítið lögreglunni að bara stika leiðir upp yfir og reyna að vita hvar fólk væri því að það, fyrstu dagarnir urðu bara algjör chaos og hérna mikil ringulreiði kringu það, við getum orðað það og en svo bara leið og við fórum að gera gönguleiðir og koma skipulagi á svæðið og annað þá fór að hérna fórum við að geta sýnt fólkinu líka slösuðum sem hrösuðu lenti í ógöngum og annað og þá vissum við alltaf og nánast hvar það var og gátum alltaf í raun og veru mjög auðveldlega komist á staðinn og sýnt þessu almennilega þessu svæði og en það var alltaf helstu hættu þetta voru náttúrulega gasmengun og svo náttúrulega bara, já, einhver yrði úti, hreinlega í fyrstu dögunum. En svo var bara hérna mikið unnið, mikil vinnagerð, fengjum mikið af björgustafólki og lögreglu hjónum í kringum þetta og sjúkrabílar voru stafsins þarna og en annars hérna var þetta bara gekk þetta förðu vel, það var engin stór skaði á fólki. Svo þegar að þetta var allt komið í gang, að þá í raun og veru var ótrúlegt sko að sjá hraunið vera að fikra sig inn í náttúrunni sem er sem sagt hluti af okkar landareign og hefur alltaf verið svona eins og svona talað þetta eins og þetta væri einhver svona gimsteinn í eigu okkar vegna þess að þanga fóru hérna til dæmis mamma mín og allir Isolfskála verjar sem að ráku kýr, þau fórum í kýrnar hérna inn í náttúruna. Og síðan var hraunið að fikra sig þarna niður og fljótlega var okkur sagt að við mættum búast við því að hraunið færi bara hérna áfram yfir okkar bæ. Og það var svona mismunandi hvernig fólk brást við. Halldór frændi minn og hans kona Stefania, að þau drifu það út úr húsinu sem að þeim var andum. En svo var aftur á móti Valur og Harpa, sem eiga hérna líka bústað, að þau voru bara alveg sallarólega allan tíman. Og það, við vorum að fá meldingar það að það væri einn dagur í það að færi hraun yfir skálan, það væri tveir dagar, það væri vika og það var svona mismunandi. Og í raun og veru var óþægilegast af öllu að
að fannst mér persónulega að ég var kölluð á fund sem sagt með þeim aðilum sem að málið skipti og í raun og veru bara sagt ok, við erum ekki að fara bjarga ykkar húsi sko. Þú veist, það eru meiri verðmæti í húfi með Suðurströndaveginn og við munum leggja aðal áherslu á það að bjarga ljósleiðurum og Suðurströndaveginum og við bara tókum þátt í því en það var mjög, mjög erfitt að horfast yfir við það að hér færi bara hraun yfir. Strax daginn eftir að gosið hófst að þá var ferðamanna straumurinn hingað til Grindavíkur slíkur að það var eiginlega ekki við neitt ráðið. Samkvæmt teljurum sem að setti voru upp að þá voru 5.000 mann sem komu á hverju sólarhring hérna fyrstu dagann og eftir og það þýðir svona kannski 1.500 til 2.000 bíla í bæjarfélaginu. Þannig það var eiginlega óslitnur röð frá Reykjanesbrautinni eftir öllum Grindavíkur veginum. Og bara í áttin að Fagradalsfjalli og það hvað nú svo rangt að þessu að það var eiginlega ekki hægt að labba hér eða alls ekki geira á milli bæjarhluta því að bærinn var virkilega stútfullur og fólk var jafnvel að leggja af stað frá Grindavíkurveginum yfir Úvíðshraun í áttin að eldgosinu. Þetta eru svona það byrja 9 kílómetrar. Fóra leið, þannig að það eru 18 til 20 kilómetrar fram og tilbaka og það má ég að þakka fyrir það að það skildi bara ekki að hafa voru stórslysa á þessum tíma. Við reyndum hins vegar hérna í Grindavíkurbæ að koma fljótlega fyrir bílastæðum í bænum og landeigendur, bæði Isolfskali og Hrauni, voru mjög liðlegi til þess að reyna einhvern veginn að opna landið sitt fyrir þessu ferðafólki og öllum þessum bílum. Þannig það lagðist allir og eitt að reyna einhvern veginn að leysa þessi mál. Sem voru bara gríðarlega þung og erfið fyrir ekki stærra bæðifélag heldur en okkar og tóst og við segja glettilega vel. Það hjálpaði ekki til að vegna jarðskjálftanna þá hafði vegurinn í Festarfjall, hann hafði eiginlega gleinað það mikið að vegagerðin lokaði honum í meira sólarhring og síðan var sett einstefna á hana veg, þannig það gerði mönnum líka erfiðara fyrir en allt einhvern veginn bjargaðist þetta með góðum manni hjálp. Og listist held ég með í segja farsællega. Thank you.
Hvað erum svo að læra af þessu gosi? Þetta gos er það fyrsta á Reykjaneska síðan að nokkra mælingar hófust. Þannig að þarna eru mikið af hlutum sem að ekki hafa sést áður. Og það eru sem sagt hvernig gliðnun og gosvirkni tengist saman og hefðar sér á staði svo ekki með skaða sem er svona skástigur með að við plötumótin. Það sem að við fáum þessar skástigur sprungur, það sem hefur Reykjanesi hér, síðan kemur hérna, Fagradalsfjallið og svo kemur Grísuvíkin, svo Brennisteinsfjöllin og þetta er svona skástigt. Og það er mótar fyrir þessu annars staðar á landinu en ekki nær eins mikið eins og þarna. Og kvikan sem að kemur upp þarna, hún er ekki að koma kviku hólfi í jarðskorpunni eins og kröflu eða þessu að jarðskorpur eldum og sem komum Grímsvötnum og hólfurhraun sem komum undan Bárðarbungu. Þetta er ekki svona. Kvikan er að koma beint upp úr möttlinu og það er eitthvað sem að hefur gerist á úthafshryggjunum og þú hefur ekki aðgang að því. En nú var hægt að skoða þetta og það sést greinilega munur að það er tölvöld mikla breytingar. Breytingar sem að verða svona í smáatriðum í kvikunni frá einu tíma til annars í gosinu sem er til þess að ekki þar sem við sjáum í þessum gosum sem kom á kvikuhólfum. Þannig að það er margt sem er nýtt þarna. Við lærum alltaf heilmalt í svona atburðum og ekki bara þetta svæði, heldur erum við að læra mjög margt á bara hvernig við eigum að mæla og hvernig við eigum að koma upplýsingu til skila og hvernig svona þessi vísindatæki og úrvinnslu aðferði virka sem best. Og mér veist svona ágætt stundum að líka okkur við svona læknar sem hafa hitt einungis örfá og sjúklinga á sinni ævi. Vegna þess að á milli eldgosa og stóra atburða í náttúruvá á Íslandi að þá líður tími. Og við kannski á okkar starfsævi erum við ekki að sjá marga atburði. En þetta er auðvitað stórmerkilegt að þarna verður eldgos á svæði þar sem er ekki yfir gosið í 6.000 ár, sem er mjög langur tími. Og það sem að kannski koma óvart var þessi mikla jarðskjálftavirkni sem verður í undanfarinum og hún sem sagt við skýrið þetta þannig að það var mikil uppsöfnum spenna í skorpunni. Þannig að við það að kvikan kemur upp og fer að íta á bergið í kringu sig að þá er það í rauninni nægilegi kraftar til að valda skjálftavirkni á mjög stóru svæði. Og þetta var eitthvað sem að ég held að hafa komið flestum óvart að þetta yrði svona bæði svona stórt svæði og svona öflug skjálftavirkni. Svo má kannski segja að restin hafi kannski ekkert komið svo mikið óvart en auðvitað er það kannski þessi svona smáatriði auðvitað, við erum að læra alltaf betur og betur, hvernig eigum að fylgjast með eldgosi, hvað er það sem skiptir máli varðandi hætturnar hvernig lítur þessi framvinda út og auðvitað var margt sem var mjög áhugavert að svona fylgjast með hvernig jarðskjálftamælarnir gátu alltaf sýnt okkur þegar var virkni
í titringur á svæðinu sýndi okkur það virkni í hérna í gígnum og svo gátum við séð bara um leið og það hætti þá var ekkert gerast í gígnum þannig við gátum verið að nota eitthvað mæla á þá vegu. Þá er þetta líka mikil þekking sem var í kringum hérna líkön af sérst hraunflæði líkön og bara almennt mælingar á hrauninu og hérna og sérst dýrinni þessi eftir fylgjum með gosinu. Stjórnunin á þessu var þannig að hérna, við vorum með mikið að aðgera stjórnundum frá björgunarsveitum. Mikið að þeim komu allstaðar að landinu. Við vorum alltaf með 2-3 menn virka í þessu hjá okkur að fylgjast með og alltaf með innvinklaðar í öll mál. Og margir fundir og hérna og mikið af, já, lögreglustjórinn alltaf og varalögreglustjórinn mjög virkur í þessu og hérna ásamt þeim lögregluþjónum sem voru hér í Grindavík eru tveir hérna alltaf á vakt og voru mjög innvinklegar í þessu og hérna þetta var bara að tækla og svo var náttúrulega almannavarnanefnd Grindavíkur og samt hérna almannavarnanefnd ríkislögreglustjóra og hérna og fulltrúar frá Rauðakrossinum og svo björgunarsveitum þetta. Þetta var bara svona mjög gott dæmi um vítt samstarf og hérna við vorum að funda hverjum degi með vísindamönnum og annað og það teknar ákvarður á þessu fundum út frá því hvað var að ske og annað og hvernig við ætlaðum að tækla hluti og hérna stundum var bara ekki reynda svigrúm til þess en þetta var bara að bregðast við hlutum strax og það var svo bara gert hér af þessari vettvarsstjórn sem var hér í hús alltaf. Og svo voru bara komu björgunarsveitir að þessu verkefni frá öllum landshornum. Það var alveg frá Ísafirði og Vopnafirði og misstórir hópar og svo misjöfn þörf eftir hvern dag. Fyrstu dagana var miklu meiri þörf og svo náðu við bara svona skipulega í utanum þetta og var bara sett upp skráningakerfi og vaktir og við vorum bara með vissan fjölda hópum hann upp frá. Ásamt lögregluþjónum alltaf upp á fjalli og hérna og svo var alltaf slökkvilið hérna í Grindavík svona standby í ef það var eitthvað svona eiturefni og annað því að við þurfum alltaf við gátum ekkert, þú hefur x tíma með grímur og þurft svo að hérna fá sér hafa búna þeirra til þess að sinna hlutum. Þetta gekk allt rosalega vel með stjórnunina og allt það og
frábært fólk í þessu á öllum vígstöð. Það sem að skipti náttúrulega alltaf máli í svona er stærðin, hversu umfangsmikið er þetta, hversu mikil möguleg hætta er af svona atburði og svo spurning kemur náttúrulega upp hvernig er þetta gos sem var þarna, hvernig ber því hvernig samanburður við ýmsa aðra atburði. Nú, í stuttum máli þá var þetta mjög svona afl lítið gos, hraunflæði var aldrei mikið, en þetta stóð í 6 mánuði og það endaði með því að vera sem kalla meðalgos. Það framleiddi 150 milljón rúmmetra af hrauni sem var flokkar það sem meðalgos á Íslandi. Og hvað eigum við þá að bera það saman við? Það er nýjasta gosið á undan þessu eða gosið á undan þessu er holuhraunsgosið sem að stóð í nánast alveg jafn langan tíma í 6 mánuði frá því í lok ágúst 2014 og fram í febrúar 2015. Og en til samanburðar þá var það 10 sinnum stærra. Það var 10 sinnum meira efni sem kom upp í því gosi meðan við þetta. Og hefðum við fengið jafnstórt gos þá hefðum við verið í töluverðum vandræðum með gasmengun og slíkt. Af því það hefði allt verið tífalt meira. En sem betur fyrir var það nú ekki og það er líka þannig að svona gos á Reykjanesskaganum að þau eru sem betur fyrir ekki, ég vilt ekki stór. Og síðan ef við förum svo út í alveg endan þá er það skaftareldar eða eldraunir sem er rannfarnar í upphafi í lok landnástímans og skaftareldar 1783. Þá er þetta gos 50 til 100 sinni minna og þá sjáum við líka hvers konar hamfarir það hafa verið enda fór þá væðist á móða yfir landið og gaseitrun var mjög alvarlegt mál og sú móða náði reyndar hafði áhrif á veður og náði út um allt til Evrópu. Þetta gos er órafjarri og öllu slíku. Og þau gosum orðið hafa Reykjaneska eftir að ísalt lauk hafa ekkert komist nálægt neymi slíku heldur.
Það hjálpaði þetta heil mikið, þessi í raunni nálægð við gosstöðunar og aðgengið að það væri hægt að fara þarna og taka svona fína myndir, bæði ljófmyndir og náttúrulega ekki síst kannski þessar myndir sem við fengum frá vefmyndavélum og myndbönd, hreinlega samfelld myndbönd sem voru tekin og drónarnir náttúrulega hjálpa okkur heil mikið. Og það sem kannski ég skipti þarna máli er þá í rauninni að geta svona samtúlka það sem við sjáum í þessum myndavélum og það sem við erum að mæla til dæmis á jarðskjálftamælum og gasmælum og svo framvegis. Og auðvitað erum við alltaf að reyna að vera betri og betri í því að túlka okkar mælingar og að reyna að í rauninni efla okkur í því að geta sagt fyrir náttúruvá eins og til dæmis gasmengun. Og þá náttúrulega hjálpar það heilmikið að hafa góða myndir sem að sýna okkur til dæmis hvernig gasmengurinn er að hægða sér. Hvað var svona áhugaverðast við þetta gos og hvað var óvænt? Það sem nú kannski áhugaverðast í stóru myndinu að það farið af stað gosur við hafin aftur Reykjaneska eftir tæplega 800 ára hlé. Það eru verulegar fréttir. Og eitt varðandi þennan stað, þetta aðstæður það voru býsna góða til alls konar bæði til að skoða þetta. Það er engin dæmi það í Íslandssögunni eða bara nokkuð tíma að fólk hafa haft svona góðan aðgang að eldgosi. Engin kynslóð haft það eins og við. Og þannig að það er, þetta var eins og þetta var búið til fyrir fólk til að skoða. Það er nú ekki hægt að segja að gosið að hegða sér svona óvæntan hátt. Ég myndi nú ekki segja það. En það var samt, það breytt svona takt. Það var mjög stöðugt, síðan fór það í kviðuvirkni þar sem voru svona
15 mínútur á milli kviða. Það auðvelt að skilja það út frá gas, að gas sem að fylgi kvikunni og að fara að losna úr henni, svona allra efst í gosrásinni, það skilaði sér í svona í púlsum. Síðan er það í mánaðamótin júní-júlí, eða í byrjun júlí, þá fer þetta yfir í öðruvísi kviðukennda virkni, þannig að gosið er að, það var ekki ósa, í 12-18 tíma og svo kom hlé sem var álíka langt. Nú, þetta þýtti það að hraunnið rann ekki eins langt, náði ekki að reyna eins langt vegna þess að það rann svo mikið á yfirborði og þá kólnar það og nær það ekki eins langt. Þannig að það bunkaðist meira upp í þessum seinni fasa, sem var mörguleiti hagstætt því að það flæti ekki út úr dölunum. En hins vegar út frá svona vísindalegu sjónarhóli, þá er þetta mjög athyglisvert og það er ekki til góð skýring af því af hverju þessi svona langtíma sólarhengs lotur, af hverju þær voru. Það er svona eitthvað sem er fólk að velta fyrir sér, en það liggur ekki fyrir almennilegt svar við því hvernig það, hvernig á þessu stóð. Má náttúrulega ekki gleyma og kalla það mannlega þættinum við gosið. Það voru brúðkaup, það voru ýmis eldamennska sundu þarna, bæði pítsur, pulsur og menn voru að tilraun sig í ýmsu. Ég sá nú einhvern tímann listahópa það mót eitthvað á rauninu. Það var gæi í geimbúning út af miðju hrauni, það var einhver gjörningur. Brúðkaup fengu fyrirspurnir að hvort það var þetta skutla, hvað kostar að skutla upp í dyr, upp á bumbumynd. Grólétt kona sem vildi lána sér á bumbumynd við gosstöðarnar. Það var alveg ara grúa af þessu málari sem málaði mynd og lét svo dróna droppaði í hraunið og sumt bara, svo margt sem var bara gaman af, veist. En svo, já, það tekið upp eitthvað myndbandarna fyrir ljómsveit. Svo var hérna, veist, svo var bara svona stundum á tíma, svona byrjunum stíku gossins á. Það svona áriði bara svona létt stemning, eins og við brekkunni bara í eigum. Svona, jafnvel kassagítar komin á stað, sko. Og bara rosalega gaman að þessu. Og það sem var maður svona kannski mannlegi þáttur úr þessu öllu var það, okkur björgustafólkinu fannst rosalega gaman að hitta allt þetta fólk. Það var ekki vandamál og ekkert mál að vera við að aðstoða og annað. En bara, veist, með að fólk var bara virðingu fyrir okkur, þá voru við virðingu fyrir þeim og þetta gekk rosalega vel út af það. Og hérna, þetta svona heilt yfir hafi það bara verið alveg gagnkvæmt. Menn bár alveg virðingu fyrir því þegar við vorum þurftum að rýma til og færa til út af einhverjum hættum Við vorum aldrei að reka alveg í burtu nema bara eitthvað stórt væri að skýja eða eitthvað mikið í gangi. Nú þessu gosi því lauk í september 2021. En það má ekki gleyma því að það hélt áfram kviku innstreymi og síðan fór að stað nýr hreina jólin síðustu 2021 og það munaði litlu að það kæmi gos aftur. Við getum ekki verið vissum að þessi atburður á sér lokið, þetta gæti haldið áfram og það gæti gosið aftur. En að því gefnu, ef við segjum að þetta sé bara búið í bíli, og hverju eigum við þá von á eins og varandi þetta hraun sem komu. Það er núna mjög litskrúðugt, mikið á útfellingum í því, brennsteins útfellingum og grænur og gular útfellingar. Það er meðan að hraunið er að storkna
og þá leitar gasið út úr rauninu og síðan mun rigningin svona þvo þetta burtu og þetta mun taka á sig mynd sem verður líkari því sem venjuleg hraun gera. Það er líka hiti sérstaklega börmum gígsins og það er ennþá hiti við í rauninu. Það er sennilega ennþá staðir þar sem er storkið kvika undir á kannski 7-8 metra dýpi í rauninu þegar þetta talar í maí 2021 en það mun sennilega allt meira mun að storkna á næstu mánuðum. Og síðan mun taka raunir einhver ár að kólna og það geti verið áratýr þangað til að komið alveg niður í svona þann hitastig sem er í umhverfinu. Gígurinn, það má reikna með að það geti vel verið að hann verði heit, að verði einhver hit í honum í áratýgi. Þar er uppstreymi gas og frá storknandi kviku í gosrásinni og þar geti vel gætt hita í áratýgi. So we're here at Fagradalsfjall. This is the second eruption of Fagradalsfjall in 2 years. And when it began erupting, Fagradalsfjall was the first eruption on the Reykjanes in over 800 years. So we are geochemists here, monitoring the composition of the lava as it changes over time, and also the gas composition. These are very important things to understand the eruption hazards, what the eruption is going to be doing, how things may be changing. Since we've been here just today, we've noticed that the amount of big bubbles that are bursting and throwing lava into the air has increased quite a lot. So these eruptions are very dynamic. And this is important because the poisonous gases being released by the volcano affect people in the vicinity. So one of the important things that we're doing is monitoring and analyzing the gas composition using an instrument called an FTIR to be able to assess things of scientific importance, like the specific composition, and also just the general hazard potential of the gas. It's the first time seeing an eruption. We came here for a 10-day road trip. I'm from Norway and he's from... I'm from Italy, yeah. First time here. And
this is an experience astonishing, mind-blowing. I would say hands down one of the coolest of my life, probably. Yeah, I would agree. It's quite amazing. I've never seen something like it. And it almost looks fake. The colors is, we just talked about it, they don't look real. They're so deep and orange. And you really get to experience like the powers of Mother Earth. This is the real definition of Iceland, the land of fire and ice. We're students from the University of Iceland. We're volcanology students working with the physical volcanology research group, and we are here collecting samples. So there are two kinds of samples that we collect. We collect molten samples, where we use a stick like this one, basically, and we grab the hot lava, pour it into water, and wait until it cools down. And then we have other samples like this one over here below. Basically is already cooled down, so we just are waiting for it to completely get cold enough to the touch so we can bag it. And the reason we do this is because we would like to get the story of what is going on at the volcano. So when we take the ones that are still hot to the touch, the molten ones, we would like to know what was happening at the vent right behind us over there. So that we know what the chemical composition was, etc. And then we can take the ones that have already cooled down to see how it is evolving as it is flowing down the slopes here, and what is going on in terms of it cooling down, in terms of the crystals it's forming, in terms of how much gas it's releasing, etc.